Pom kuv tus me qaib no. Nyob zoo cov phooj ywg, hmo twb tshuav sab ntuj tom ko, cov MC nyiam qaib tag nrho. Cov tsis nyiam qaib los ua ke tib si. Kuv tus me qaib no na, pom tam sim no na, tau twb mas dawb paug xwb, hnub no loj heev na tus no na, tam sim no muaj 6 hlis na. Rau peb hnub ces muaj 6 hlis na, qhov muag dawb paug xwb na. Nej saib khav taw seb. Eyeball no cov phooj ywg. Tus no tus me qaib tias qaib qab tias 3 los 3, 3 los 4 na. Lub qaib Meskas, tau phab mab nyob hauv na. Nws muaj li 20 phab mab nyob hauv, kov ncauj ceev na. Kov ncauj ceev tus me qaib no. Very good na. Txaij, nws muaj tim dawb thiab. Tus no cov twm dawb paug na, kuv muab cov tso twm, cov twm mos mos, kuv muab rho na, tab sis hnub mas nws tuaj dawb paug na, rau qhov tias cov dawb dawb tuaj ntau heev na yom. Es kuv muab rho lawm na. Koj rho no ces tus me qaib nws loj dua thiab no. No ib tug me qaib kov ncauj dawb kov taw dawb, very good, very good tus me qaib no. Me qaib no tu, khwv tiag tiag lawm. Koj tu nws, kuv twb tu thaum nws muaj 3 hlis los. Kuv twb tu thaum nws muaj 3 hlis los. Tu tau muaj, yuav muaj 3 hlis no, khav npaum li no na. Pom ntau me me lawm, ntaus kawg kiag, ntaus mob kawg kiag na tus no na. Ntaus mob heev, ntaus mob. Txha loj, txha tawv. Vim tias nyob no muaj Nyab Laj thiab na yom, muaj cov Nyab Laj nyob hauv thiab. Nws niam yog poj qaib Meskas, tus ntxhais tus tub na, ces muab tso rau tus laus 2500 na. Tus no yog tus kev khiav, muab tso kev khiav. Nej soj lawv tom qab na cov phooj ywg. Tus no, tus siab rau tom ntej no nws ua phem na, ces yog tus qaib siab, siab tus no siab. Tus me qaib nej muab tus tu no ces nws yuav loj siab, nws yuav khav, nws yuav nqaij yuav liab na. Tu nej cov me nyuam qaib na cov phooj ywg, txhob tu nkeeg na, txhob tu nkeeg na. Nej xav tau qaib zoo nraug zoo nkauj ces los xaus rau txoj kev nquag na, kev tu na. Kuv tseem tu me nyuam qaib no tsis yog tias nyob nyob, nej yuav tau tus me nyuam qaib khav npaum li no na. Tus no xis xub qaib laus li tus qaib no. Nws muaj 6 hli no twb xub qaib laus. Cov qaib mas qhov pub zoo li yog, cov me nyuam qaib no mas qhov pub qhov aub zoo rau noj. Pub qhov aub zoo noj, pub dib pub pub no lawv noj, ces loj loj zoo na cov phooj ywg na. Ces nej twb tau qaib zoo na. Kuv daim clip no ces kuv tham pem kuv tus me nyuam qaib no thiab tham peb yaum si. Nag hmo kuv tso kuv tus me nyuam qaib 4 hlis, muaj ib tug kwv los ib tug phooj ywg Amelikas teb sab nraud hais kuv tias cov qaib txha me, tab sis koj tsis paub os, tus kwv, kuv cov qaib no txha loj kawg kiag. Cov me nyuam qaib xwb txha loj tas li, kuv cov me nyuam qaib no hnyav tsuag pob zeb li koj paub. Nws tias caj dab ntev, me nyuam qaib tsis tau txha no. Ces kuv hais rau koj na, koj sau ntawv rau kuv zoo kawg ua tsaug kwv. Tab sis kuv txhais koj tias kuv cov qaib no txha loj heev, txha loj tiag tiag. Vim lawv muaj Nyab Laj nyob hauv no koj paub. Tus qaib txha no na, tawv rau pob zeb xwb, loj li loj, ces mas hnyav li hnyav, tawv rau pob zeb xwb. Cov koj pom hauv clip video no ces koj xav tias txha me, me nyuam qaib Yuav ntaus dej ib ces yuav ntaus, yuav tsis nce dej no. Tab sis kuv hais koj, koj saib zoo na, koj saib zoo kuv cov me nyuam qhaib no txha loj kawg kiag. Muaj nyab laj nyob hauv na, phab mab quaim nyab laj, txha loj tiag xub li na. Me nyuam qhaib yuav ntaus mob ntaus hnyav mas nws muaj peb plaub hlis xwb, es nws hnyav txog lub pob zeb no, ntev heev nkuj na. Ok, es kuv qhia koj li ntawd. Hais koj tias kuv tus me nyuam qaib no mas kuv muab tso hauv YouTube, kuv tshooj YouTube na, yog tus me nyuam qaib veb ib nkuj na, yog tus me nyuam qaib txha loj. Ok, hnyav txog pob zeb xwb os, tus me nyuam seb dawb no na. Qhia koj li ntawd na, yog koj tuaj pom kuv daim clip no, koj txhob nyuaj siab txog tias cas nws ntaus tsis nce dej na. Vim kuv thaij hauv clip video no xwb koj xav li ntawd, tab sis kuv hais koj tias txha loj li loj tus me kwv. Ntaus hnyav li hnyav, ntaus mob li mob na. Tus no yog nws tus kwv tij na. Ok, tab sis yog zag ib os, tus no muaj 6 hlis os, ho nws yog zag ob na. Ok, vim cas zag ob? Vim tus poj nteg tau qe no ntau ces muab ib co qe coj mus rau lwm tus puag tom qab no na. Ces tus no mas nws thiaj yau tus no na, yau tus no 2 hlis. Sau lw tom qab na, kuv tus me nyuam qaib no na, tus no keej heev na. Hnyav txog pob zeb xwb os phooj ywg. Cov MC nyob sab ntuj tom qab. Koj xav koj tus qaib ntaus hnyav mas thaum nws mos mos no xwb na, es nws thiaj hnyav txog lub pob zeb na. Txha los loj li loj na. Thaum twg koj muab ntaus ntug tuaj thiab ces tus no mas ntug li ntug na. Tus no nyuam qhuav muab ntaus ob nas this saib, very good, very good, keej tiag tiag na. Tu nej cov me nyuam qaib zoo, cov me kwv tij phooj ywg sab ntuj tom koj, nej tu tom qab zoo na. Kuv mas kuv nquag tu kuv cov me nyuam qaib os. Kuv cov me nyuam qaib mas peb hlis xwb ces kuv yeej muab ntxuav dej ntxuav xu npus, pub zoo zoo kawg no phooj ywg. Tej thaum kuv twb tsis noj qab npaum nws na. Tau qaib tus nyuaj nyuaj na, qaib thiaj kim kim kawg na. Qaib kim kim kawg, qaib kim kim kawg. Cov me nyuam qaib no mas muag tus phav xwb os. Tsis yuav los it's ok li na. Nyiam mas nug, tsis nyiam tsis tau peb nug. Koj tswj tub koj cov, peb thiaj tau ua si na, peb thiaj tau ua si no phooj ywg. Yog peb yug tib cov qaib tsis lom zem. Ok, koj yug koj ib yam, kuv yug kuv ib yam, peb thiaj tau ua si na. Nyuam qaib no zoo nraug kawg nkaus. Kuv tuaj teb tus kwv li ntawd thiab kuv tuaj tham pem ua si xwb. Ok, koj tau pom kuv daim clip no ces kuv hais koj tias kuv cov qaib no txha loj kawg kiag na. Koj saib zoo zoo, koj saib zoo tias me nyuam qaib plaub hlis xwb caj dab mas ntug li ntug. Ces tus twg cov qaib ces nws caj dab no txoom los mus ces tab tom na. Tus no mas very good na, very good na. Tus me nyuam qaib no mas haib na, tus me nyuam qaib no 6 hlis. Very good, very good. Ces mas ntug li ntug tsuas pob zeb xwb, tsis tau muab ntaus lawm, tau ob nas this xwb. Caj dab loj li loj rau tus qau nees. Twb luaj kuv cov npab no, luaj kuv tog no na. Kaum ncauj dawb, kav taw dawb, ris dawb, taub hau dawb. Cov quav muaj me ntsis muaj seb vim muaj 20 pua xoo phab mab nyob hauv. Keej tus no na. Tus nqi kim lawm cov no, kim heev phooj ywg. Kav taw liab, kav taw liab hauv qab na. Ntaus mob heev na. Cov me phooj ywg nyob sab ntuj tom ko na. Keej heev na. ceeg, qhuav qhia koj thov ceeg. Tus nyuaj kawg na, thiab tus tod thiab tus nyuam qab no na. Rov qab thiaj muaj kev kim na. Yuav tau mas yuav, tsis yuav tsis ok na. Tsis yuav los tsis ua cas na, cov phooj ywg tuaj pom yog qhov. Tus no yuav npaj ntaus, npaj ntaus lub xyoo na, rau li qaib. Es tus nej cov phooj ywg tus zoo na, peb mam sib ntsib na, muaj tsi sau ntawv tuaj, sau phem sau zoo los kuv txais tos tau tag nrho li na. Bye, nyob zoo nej sawv daws cov MC nyiam qaib.